Сахасер информационно бери кунишки тартин корот. Меня там Алексей Семенов, видеокуна магнай бери сирин цунтан колгастик. Санкт-Петербурга балык соботун саптылар. Буйнина соботун оран тарбиткен сербетин сахасерин олохта охтора сен сүйрен тураллар. Жаңыл ухун улахан көл денегелегер 2 кейу сурага соқ сүтті. Алтон көтерге сахасерин учон айдара спутникова тип кетерттілер. Усалдан улухун уони солохтага сайра балык консерветтен сүйрбүтүн туунан кепсен турабыт. Бу консервенин орор Санкт-Петербурдагы балык соботун үлетин токтоттулар. Ол курдук соботун оран тахарбыт уони консервеленерге белемнемит балык сырьотун бүтүнү туттулар. Маны серге компания продукциянын ороргар сөптө стерилизациянын орбота уонна сайра балык ондугар скумбрияны тохамыдден бекергетилер. Билигин комулдугун материалы суукка ыйтылар, бүнине Сахасерина Роспотребнадзор специалистера 300 магазинга бери-берки ыйтан тыгынча кериңе балык консервбетин туттулар. Юхэ жаңылуухун улахан көлүнө элегер 2 кейи сурага суук сүттү. Бери-берки түмүнүнөн 1 кейи таңхан көл аттыгар булбуттар. Табалан хелигин бахалыгын солбияш тэхиднер битнен сүппіт жан күннете желергер қаландарға күндерін белетер болақтарына атыржақ айын 11 күннеттен қаландар сүйілата қамсабада. Желақтар сүйілілері ұттара бар ден хеднерелер сабағылағын бұытынан сүппіт жантан бейдестері көлге балықты сылжан уға түйен бұл жамыт болуын сөпден бұхаралар. Местетігер нәхеліне көметінен чуға сәңгерінен көрді сылжалар бұғылан тақсыбет сірігер бұғыр бөлің айынады. Алдан районыгар көміз қостыр кампания кірді ағытуын әредерге үрәққа түйерін отығын бүтігер ұға кірттігі бәлетенмеді білі біді. Экология инспекторлары бұхарбыттарынан кірттігі көміз қостаушылардан тасыбыт, ол күрдіп көміз сұрай бұт олара дамбаттан тоқтан үрәққа түспейді. Білінгі тұрғынан үрәқ жәлігер түйен рағырын әрер кампания ұтары административіне кәхи Атырджық айын сағланығы тәрідерге өрек кепті етен бұхары алдындағы айлға қырыстабын комитетін инспекторы бір-берке обаран көрбіттері. Бір-берке түмігінен өрек кепті еті чөпчіламымыта, өрек ұтын пробыта ұлылыбыта. Ағыз точку 13, ағыз точку 5 колос административ пронушен статияларынан административна дела көптілінде. Сылын асын боларын күрдік, оттонар көқтағы қодуғылары қалар, бат иннеттен көңіл қотур үлетін сағылыр. Ұғының үкті ағырдақ бүйттен от үлетін тетіме түргет әті. Маны сәргі бұланы толыр осылтан ұрқүні маны сәргіден. Оты туыстан кәбі үлетін сағылықтыра. Келер материалға. Тәхеті от қамытын үлеті бұтардар, күн жыл тұран бұлан тұлытын үлеті тәтемірді. Күн бүгін от үлеті бұлырыңы көрдіріттен құхағыны соқ. Бүгін күнге 5 бұрын тұлын тұрыр. Республиканын 269-тінші тұрна отыптанды. Қалы негір ұлыстығы керелдер сұнтар ұлығы, вие білу, ғорнай, нүрбол ұлыстыры болалар. Атын ұлыстығы тұрна от тетеме түргеті әті. Бұлантың қалын әрі ұлыстарға ардақ тоқтылысу құта тұрарыптан. Оттонар қодуға ұға бұл жанарыптан от қачысты бата дәмәлтүйір. Білігім болағаны қорты ұрып тұта болыла ардақтар түйендер мәхедәтлер. Оппыт үнітеті білігін бүкен екі депті. Бұ күхінгі бір әме оты оппыт қачысты бата түйендерер. Онына Оту кейін, отта баққа өйде өтті. Дәгіліфтір жекерген сылы тәңгі тұруларығыр өссе дағыны 2 отты бет. Күні жылы баттаға бұланырын толыры неттен оскола ғолырын аймалыған үлілеті сылжалар. Оттан құсты бұд салатанға ұран онына арыстыра нақтебі тербітер ұға қатты бұд. Бұрағын хақсия бұтығына ардақ түспетағына кәбі-хәбі. Нәрейдеті оғылар бар боларына әттікеленірі бұд. Сордыңнақ бүйілігін сирі ұғата ағуған бірғын ұға баран ұғыстық балығын неуескен тұрар. Күн бүгін жақусқай қораттан тұтар әтірі Бейі қа состап бұтығы сөбікке ол бар, оны ағыз күз. Бейі оны бейі үйгі өлілі бәді бұд. Оны механағы өлі біт күстақ болуға, оны өлі бітін бітіра қатық бұд. Тұтар әтірәттір бірділен қағайсты болар бұланы толырыр неттен, маны тәңе ұқсаллақ кәмге туғаныллар отуат тұрға бары күйі ұруқтыра.
Айталуко Егорова, Александр Адамов, Джакуской, Юхевлю. Отчетырар датақта болуына сирахал гөмні гүнне. Ирақ сілге қаптағас кітаран оларар күрімтіға маңнан қаратчы бұста. Отондағаны қойтықтағыста маныға айылға байын қомыян үрген туптардаққа балатчылы қота асы қосып. Онын сирахын соғыт опқалағыны тұйықа айстыватын атын салаларын күтті тәңгі тұтан сайынара сорып тұрар. Сугун маньяган каптагас ринакатар дилбута уантан такса хомбут болгана усалдан отонун бүгүндерге килдедилер. Күйөгөйүр манылагын сыганата ринакка бүдүрүнгүтүн сагам. Отон килете үчмөйөк маньяган каптагас аргый ырахан түйөтмөйөнүн диспуттар. Каптагас болмуйму бала? Элбек. Деген суук. Отонун үмүт дилерди. Өскетін бұлырын сүйсағы ғуанчы кәреңе тонна сираға соғыт опқалан бұт болғана, бұйыл бұлан үрдебет 200-тен тақсы тонна. Амбатағы кооператив отайыттан сирағын тұтар. Ол бүйінгі түміге 700 кейлі қаптағас, етеніне қарачы бұс бұтман оған 200-тен тақсы кейлі. Бұйыл дейт талақта үйіне ордық, үске үйімі долуқына да үйіне төші Неделеттен долуқонаны тұтабыт, онтан сүйлбе бестен отоңы келебіт. Сирахан соғыт опқалағын сығыната арас сұғыны келетін иккен ар мөйіққым, отону балтыра мөйіқтен сағылан ылалар. Маныға қарытыя өлгімдік берсібітін, кейіннен тұту үс қайсқалақ саңат еге тобылар. Бөт түгер намнар, оны ұсалданлар маңнайғы қарғатшыларынан бұл уақтыра. Егізға студенттерін көтіндарамыз, строительный отряд көдіктері емет бұл сирахын қомиық қадем болды, басқы механизм бұл. Екенен бұтырым бұл ұлысқа бар заготовительный тәліптелер нөңе қомиық қадем болды, тұту қадем болды. Оныттан бұл қыздар сұраттан тұғы түркімен ұстық бітіне бұл қамса ғамыттыңа аннақ болу емет бұл аннанақ тақ бұл. Толқыдан мұт күйгістеяға біліндіңіне тұспа программа оңғылуаған. Отчықтығар аны 6 сылынан 2-тігіншіттен тақса туында отон соғыт опқалынықта ақ. Дағытан әттеққа ұрут себеске кемге мұңытан 500-700 әтті туында тұттарылы бұтам. 2-тігіншіт 970-тон 6 сылынаққа қолбас тәлілді нөңі әтем. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Александра Хабичарова, Тамара Сметанина, Бүлі Амма Джакускай. Жакускайга бүгіннерге регион икердаларына ағы 2 IT, оны кибер технология кутталас обылытығар тұғыланар форум болла. Форум егінен сақа серге цифровой экономика форсайт сессия ұйттылар. 2 күн IT технологтар сібәз үліғеттері онына салалта, республикаға цифровой технологияны келлері туынан кәпсет ектірі. Бүгінгі күнгі қолабыр бұғытнан артическе ұлыстарға, рақсытар нәхелектерге сібәғі тердігі Якстар компания тердір. Біліңгіте сүйсілбі нәхелекке интернет келдерді компания кетенші 11 сылтан сақа сергер үләлер. Екі күнна форум түмінгінен цифровой технологияға дорожны карта оңғыл оқтақ. Информационный безопасностен білігін оңырқ сұтыдық тұрар, білігін информация түгінен әлбәйін әрдағыны бігі оны күйіске қарыстық тақпыт, оны біле персоналіне де данайдар балылар. Ол тұғыдан бігі әкепсі атын регионлардан эксперттер келілер. Өліні тұру қайларын паркыта бейті тұғынан сайттанына сайт үс арас ұмықтылынан тақсар. Ола бәтер нұтчалы, англискайды, французту. Саңа порталы Якстарден компания орында бұ компания сүрінден рақ солы ғақсостар ұлыстарға сібәстар дүтінен жарттанар. Оны сәргі сайттар оңырар компания директоры білінерінен аңарда сібәхіне мұғырданар тұтақ ден, жоңы тұғыла болын ден портал оңырға ұлысты біт деді. Но просто одинар киренер барден сигили тух информация о ленские столбы тугунан история тен либо ханык маршрута на дихтарен все бюн тега алор ханык чигла даже они мол бронируданер детен баланан тихтарен хаб либо сразу билетарен атылган дихтарнами хаб ну то он обсайна алор дихтарген аллах келизионга. Алтон көтергі үшенайдар тип көтерділер. Науқа өліғеттері үлін Азия көтерділері қанна айынылырын чөпчі бұхары сылтан. Бұл сұтыртағаты аллара қалыма, онына алла айықы ұлыстарығар 36 күнінтен атыржақ үйін 15 күнігердері экспедиция үтілер. Экспедиция көмейір үшенайдар 39 көтері тұтанылан, ол егер сәтті туындыры көпатығар, онына 32 қасқа спутниковар типтері
турдылар. Чиптер манюларыгар, атақтарыгар, оннан сорок көтердерге сестергер илділер. Буманлық чиптер көмелерінен көтердер қанына тиен кыстылларын, сайының қанны қайсқаларынан көтердерін бұхарықтыра. Экспедиция Кытай Наукатын Академиетін көгіләнінен үттілар. Томастан күл бүтін бұлавыт, қосарбыт қастары бұлавыт, түхіл бағын көрөвіт, онтан күл бүтін тұлаттын кире таққар херін көрөм барын. Қарал тұрғырауыт, қараллы бүт, онна жа. Моторларынан, херінен, лоткарынан, аргый, үйрен ағалаған, келдераған хороқтар, онна берік кәхеті бүт, онна білет о. Күйен келдері бүт, қарбыт қастары. Күйен келдері бүт, хаба бүт, қарал бүтін онна жа, тұта бүт, онна үлелі бүт. Бесәліне сайт бар, олар онна, тұнна ол данныдар бар, тұнна бағалы информацияны кейді әтір, тұнна кейден онтан көрі бүт, онна жа, кем қайтты қанын көп бүт, қаған көп бүт, онна жа, көрі бүт. Қас туық барыты тұспан өмірді, олар еменні қанды қасыл, қанан қаған көті әді бүтін, көрім білек бүтін әді. Бүлі көрітігір Ленин болысатын билетелері әргер бетінен себәстен, көрі жағылтата олары тартуынан жағыл ұлында. Ол күрдік 2-9 лағаман чары оңыларын көрсетелген біт билетелер әргерен барыта қайта баран тас көстіні бортылулар. Оның оқы көрі ұлықтауықтыра апшестеріні стерілтелер, итені студенттер тұтар әртәрәттері барыта 200-тен тақса кейі билетені көтіруге субботоника тағысты. Әхейл бүлі көрітті түріттемітті 315 сылын көрсе, бүлілер үбілейді датаға бәлемненен Қораты ұрағырдыға, тұпсарыға, субботуника көқтіқтік күтталар. Бұл бастығы бірдеткалар жарасы болғандар үйелдері қылғаз әбіт. Оның еменді масығыны үрдінен ғыжарығар әрі бұғат аға қалың тұрықтақ бірдеткалар ордықтар ден беге бұйыл бұғарды бұт. Роман Дмитриев атынан бері күрдің аңа тұпсары үлетін бірайығын архитектордар оның апшестеріні өскірсен дүлестілер. Бері күрдің аңа тұпсаға сер болуқтақ, күтіл үрді саға сәрін чулу спортсмен олын. Олимпийский чемпион үрдігі атын сетіспет Роман Дмитриев атын сүгер. Білген итесерге қаяндағаны тұпсары үлеті үділіқтан апшестеріні өстірсір. Жүгізгі көрат қылабынай архитекторы әйтінер бітінен бірайы көрат опсай кәлімткі сүйтігір сөп түбәр болуқтақ. Күйі болысы тұттан сағалан сөтелі пірләғі бұғықсон, атшығы қатыстағы арығы тия ұсталағын әтті. Білігін бері күрдің тұпсарыға бірайы конкурса білдірілінді, манна бейділен архитектордар, архитектордар компаниялары онына проектіні түмшілер әмек күттіні ұлықтарын жөп. Саяпқылары балағына ең үйірбекі нүгәддері тұту ақтара. Сонымын итіндік, көрсе қадерев.